Kaget dikutuk jadi patung, gara-gara pran klakson. Wah, aku lagi main game guys. Game ini seru banget, namanya Hicks Game Island guys. Ada catur, kartu, dan game kasual lainnya seperti karambol, ular tangga, dan masih banyak lagi guys. Bikin seneng banget. Abang Romi guys, kita kerjain guys. Ayo. Udah tahu gue lagi serius main lu. Untuk kamu jadi batu ya. Guys, ini game yang wajib kamu coba. Game ini seru banget, namanya Hicks Game Island guys. Buruan download di Play Store ya. Dijamin seru dan aman banget. Udah terdaftar di PSX Kominfo.